Hai phung kaham, tini Republic Day, Happy Republic Day joto nono. Hai phano ang tini ri takna bagwi wasa khakhrowi tongo. Omo hwnkhe chwng khe wano khakhro. Hai khe puila buti khaiwi no ma khainai. Je jaga o tongo aro mane nijeni innovative idea mane buti khaiwi ma swnamnai ta. Oro bera kwrwi hai kwrwi hin tongkhe wngya. Je jaga o tongo a jaga no no idea bai bono no innovative idea nijeni uansukmano bahai khe chuknai bahai khe khainai hwnkhe phaidi. Ang jotono sago, ri taknani khe chwla bwrwi jotono involve wngna nang. Bwrwi simi bai khe chukya, haini bagwi naidi, bo bo chwng ano help khaidi. Tabuk chwng ri measurement khai tongo, suja khlai khaina bagwi. Nini loriya de? Loriya. Loriya. Tabuk khe ri swngmani process phunuk tongo. English bai khe warping process. Hwnkhe wngto chini khakhro, wngno khakhro phano. Homani wasa, hwnkhe nal wasa, hwnkhe nal no support khainai, hwnkhe nal khupung. Hwnkhe English bai khe heels rok hwno. Hwnkhe chingri thok hwno. Hwnkhe baksa hwnkhe larima hwno. Omo khe bengchoko hwno, hai phano tini khe bengchoko roya, karon hachal mang le khe omo hai sor no roi rok. Swngmani system khe aswk no belai khe lerish tongkha, sal thang tongkha, daiti paya nangnai. Hai phung kaham, tini miya swngbai chini ri thatai swngbai tabuk khe cheinai tagani, tagna cheina swkang chwng rete hwno. Rigi bo hwno, baksa khe rete hwno. Omo hai khe soman khlai baksa o keseng tongo, baksa kwbang tongo. Ebono soman khe ma khainai ta. Ani rete bai kho, rig bai kho, naidi yang khe kwchak patla, yang khe kwbang wng tongkho. Ye phaidi rig bai takmani bo phunuknai. Hingkhe mosra bo nai tongo, mosra bo. Omo khe sao. Phaidi tabuk chwng mosra rapnani swrwnglainai. Mosra rapmani khe omo khe duita colour khaiyo, duita colour no kolok kolok khe ojon khe ta. Khe hai phano o rini sai belai kolok ma khaiyo. Oro mosra rap hwnkhe khwtwng baragwi thang. Khe tabuk ang omswk kolok khe nakha. Khe oroni o khalha, khalha hwnkhe tabuk o khwtwngno bo haino tinta khe ang nalha. Khe charta khe nai mano, charta khe berai kotor wngnai. Khe tabuk oro phaidi twi phisi. Tabuk oroni o naikhlaijak wngna nangnai. Omo position bo haino naikhlaijak wngna nangnai. Naisajak hwnkhe, oksajak hwnkhe wngya wngnai. Oksagwi naikhlaijak. Khe tabuk oroni o chwng tin, charta khe ang nanai. Janja itsa, omo panchta khe pha mano, charta khe nai mano. Hai khe ang charta khe nasinai, hinkhe omo hai khe khaidi. Khe tabuk kwkhrang tola twi phaimani yang twi khe omo hwnkhe omo kwchak no tola hai khe roi rw. Khe tabuk charta na phiyonai. Charta. Yang rwsani tola twi khe manai. Khe tabuk kwchak no omo khe khainai. Kwchak khainang kha, kwkhrang no yang twi khe cross khai di. Kwkhrang no twi khe cross khai. Khe tabuk hai. Hai, tabuk ang khatai o mani phunuknai, hinkhe English bai hinkhe omono temple hwno, khatai no, hinkhe chwng khe khatai. Khe tabuk khatai o hinkhe chwng masa nwi bai yo, masa nwi busu hwnta, yang hai khe khaiwi, yang bo kosom jora khaidi. Hinkhe yang rophro khe sing no lor rodi ta, sing no tight ta khaidi. Wngkha khatai. Hinkhe tabuk hinkhe ri tagwi ri ni gada bahai khe naithok wngnai, soman wngnai bono kisa phunuknai. Tam khainai, omo jephru khwtwng yang rohogo, aphuru yang hai khe narwknai, hinkhe narwgwi aphuru bo hai khe khaiwi yang gada no romwi ma tongnai ta, hai khe yakai ta rwdi. Baksa bwswk khe hai khe yakai rwi rw. Hinkhe bo hinkhe gada kuthuk khe thang pai ta. Hello guys, ang tabuk ri takmani complete wngkha.